Ok, nyob zoo nej yom. Tam no kuv los qhia peb khwv nyiaj hauv lub tuam txhab no yom. Lub no kuj yog ib lub tshiab tshiab uas niam qhuav tawm no xwb yom. Sawv daws kuj ua coob kawg nkaus li yom, lawv kuj rho nyiaj tau ntau kawg li na yom. Tus no rho 177 txheeb na yom. Ua ntej tshaj plaws ces lub no peb ua ces peb kuj ua nhiệm vụ ne, ua tej nhiệm vụ no ne, peb chơi trò chơi ne yom. Peb ua tej no ces kuj tau ib yam li lawv saum no ne yom. Peb siv zog rau siab, leej twg siv zog ces kuj tau ntau, leej twg rau siab ces kuj tau xwb ne yom. Kuv los qhia peb mus chơi cov no no yom. Peb mus chơi trò chơi rau. Ua ntej tshaj ces peb mus chơi yom. Peb chơi li no xwb yom. Tes li no ces peb yuav ua cas kom peb thiaj li mus tau rau tus tim no yom. Zaj no mas nyuaj ne yom. Li no ne yom, kuj tsis nyuaj li thiab, qheb no ces mus li no xwb yom. Ces ua no ces kua mag yom. Ua no ces peb kua mag ces kuj tau no yom, peb tau nyiaj ne, tau lub ris ne. Li no ne yom. Ces peb cov nyiaj no ces kuj los mus koom saum no yom. Ib pliag kuv mam qhia peb rho nyiaj saum tej no ne yom. Ces tus link uas zaj lub tuam txhab no ces kuv tso hauv qab qhov bình luận ne yom, hauv qhov video, qhov bình luận ne yom, leej twg nyiam ua ces los peb ua. Lub no leej twg rau siab kuv kham deej nej tias tau xwb no ne yom. Tau 100 feem pua yom. Lub no rho nyiaj ces kuv twb rho ntau yom. Kuv twb rho ua ib yam cov kuv ua ntej ib zaug lub no mas kuv twb rho mas twb tsis tau 1 teev tsoos yom, 3 feeb xwb nyiaj twb los txog tom Zalo Pay los tài khoản ngân hàng ne yom. Ces kuv los ua ib vas peb saib thiab. Ces li no xwb yom, peb yuav ua li cas kom peb mus muab tau lub saum no yom. Ces tua đăng thấy no yom. Li no ne yom, ces peb rub qhov no mus ces mus qhov no ces peb kaw li no yom. Ces peb yuav ua li no mus saud xwb yom. Ces mus tim no xwb yom. Ces li no xwb yom, yooj yim li no xwb yom. Ces no ces xác nhận no yom. Li no xwb yom, leej twg nyiam ua ces los peb ua ne yom. Peb los qhov no muaj dab tsi ces, muaj dab tsi qhov no ces peb ua txhua nrho no mas yom. Piv txwv tias muaj dab tsi ces peb ua txhua nrho ua tag nrho no mas yom. Ho peb cov saum no tag no ces peb ua ib lub no ces lawv tswv ib lub trái tim no yom. Ces peb ua tag ces peb los nias qhov trái tim no saib quảng cáo no yom. Ces los qhov no yom, tiến độ no yom, peb xav muaj dab tsi no ces peb nhận no yom. Peb nhận no yom, ib hnub ces peb ua no yom, peb ua 10 cấp độ txog 30 cấp độ ces peb nhận tau cov no yom. Cov no ces yog mus rau cov nyiaj daj ntawm no yom, peb rho no no yom, kuv nhận kiag no yom. Tau 10 npib ne yom, ok. Ces li no yom, ib hnub peb ua no ces peb ua kom tag tag cov no ces peb rau siab ces tau xwb yom. Lub no ces leej twg nyiam cày no yom. Lub no ces ua dawb xwb na, ua miễn phí xwb os. Cày txais, leej twg nyiam cày txais no ces tau ne yom. Cày thaum tag nto ces tau 39 txhiab no yom. Ua tag tag ces peb nhận kiag saum no yom, rau caum no yom. Leej twg nyiam cày cày miễn phí yom. Ces tau zoo kawg ne yom. Ces cov nhiệm vụ ho no ne yom, peb mus nhiệm vụ no. Ces peb cấp độ 3 no yom, koj saib kuv ua tau cấp độ 3 ces kuv twb tau no ne yom, ces nhận no yom. Ces peb kwv ua tag cov no puv ces peb nhận cov no thiab, peb kuj tau thưởng thiab, tau nyiaj no thiab yom, peb nyiaj daj no thiab, cov nyiaj 13 txhiab, cov nyiaj ntsuab no thiab yom, cov nyiaj daj nyiaj ntsuab no rho tau huv si yom. Ces hnub yog peb kwv ua kom tag cov nhiệm vụ no yom. Thời gian trực tuyến ces kuv twb ua tau 8 feeb yom. Vượt qua cấp độ ho no ne yom, xem video nej saib quảng cáo thiab ne yom, saib quảng cáo tau nyiaj video thiab yom, muaj video thiab yom, hoàn thành năm nhiệm vụ no yom. Cov nhiệm vụ thiab qhov no mas ib nrab tsis paub ua mas kuv ib pliag kuv mam qhia peb ua qhov no ne. Qhov no mas kuj ua, leej twg tsis paub ua mas kuj ua nyuaj thiab, tab sis kuj tsis nyuaj thiab. Saib qhov no yom, qhov no ces kuv qhia peb mus triau maiv yom. Qhov no ces li no xwb na, nej los qhov no ces nej tos yom, nej nias saum lub no yom. Nias saum lub no ces nws muaj qhov kab no no yom, thiab muaj qhov tiếp tục no, nej txhob trở lại os, nej txhob xav tias nias no tsis tau no, nej rov qab nias tiếp tục no ne. Ces nej kwv tos no, kwv tos no tab thaum twg nej kwv nias li no thaum koj saib twb puv tuaj ne yom, nej nias no tos kab no puv nkaus tom no ces nej cov nhiệm vụ es thành công yom. Nej nhiệm vụ tau ces nej mam li, nws mam trở lại los ces nej tos xwb os, nej txhob thub os. Ces tos thaum twg kab no puv li no, koj saib twb puv ne, nej tsis tas ua tsi li, kwv txog li no ces nws nyob nws no ces txog caij puv ces nws puv nws los ces kuj tau ib qho nhiệm vụ lawm thiab li yom. Peb ua qhov no ces yog qhov uas ib nrab tsis paub ua ces kuv qhia qhov no yom, tos li no xwb yom, twb yuav puv ne. Kuv qhia qhov no thiab tshuav ib qho qhov tod thiab, qhov tod mas yuav ua li ntawd yom, ib yam li tias yus tải app no los yom, thiab tab mas peb tsis tải no yom, peb tos li no xwb. Tau li no es tua đá hiệu no yom, kuv twb tau npaim tsa tau mười đồng no ne yom, xin chúc mừng no ces ok, lấy luôn. Ces yuav kiag xwb yom. Ces nyob qhov no yom, ib ne yom, ces nej ua no nej tos no xwb tiag. Ces kuj tau ib no thiab. Ho qhov no ne yom, qhov no mas yog qhov no, nej mus ua qhov no nej mus kết thúc rau ne. Tại ngày lawv kom yus tải no ces yus tải ngày no, tab sis nej tsis tải os. Mus lov no ces nej nias qhov tải số no, qhov tải số no na, nias mus tải số no. Ces mus tom no saib no xwb ces rov qab trở lại no, rov los trở lại ces tos quảng cáo tag, tos cov quảng cáo no tag ces yus mus tod xwb. Tos quảng cáo tag yus nias no ne, ces kuv trở lại nws tshwm cas tuaj ces trở lại no ne. Ua li no ces tes li no ne. Ceev ceev mas ua cas yooj qeeb no, ok no ne. Ces tsam no ploj lawm, tsam no ces mus nyob no nej saib, nyob qab no, qhov no ces cov zais dhia ces tau os. Ib ntsis txog qhov thib ob no ces nej ua ces kuj ua no thiab. Tag ces tiav, ho cov no ces yooj yim lawm, cov no thiab qhov kuv tias nej tsis ua maiv ib yam qhov no na, nej tsis ua maiv tom ko ua ces yooj yim lawm, ces ua yam ntawd xwb os, yooj yim li no xwb, ces ua cov no tiav ces tau xwb mas yom, nyiam cov no xwb mas yom. Ces li no xwb tiag. Thiab ib qho ntawm qhov peb ua kom tau nyiaj ces yog qhov no na yom, qhov no ces peb mời yom, leej twg los ces peb ib yam nej mời nej cov bạn bè los cov phooj ywg tej leej twg nyiam ua ces nej qhia mời los ces nrog yus ua no ces yus kuj tau thiab lawv kuj tau thiab yom. Nej raws nej tus mã mời ces los ces nej kuj tau ib yam, nej kuj tau ib yam lawv raws yus tus mã mời los ces lawv kuj tau 26 txhiab no yom, 26 txheeb no yom, ib yam lawv sau yus tus mã mời no na yom. Ces kuv tus link uas zaj lub tuam txhab no ces kuv tso hauv qab bình luận qhov video ne, hauv zaj video hauv qab no yom, nej mus nias hauv tus link ces nej mam tải los nej mam nrog kuv ua na. Ces leej twg dias no ces kuj tau 26 txhiab no yom. Thiab qhov ntawm cov no yom, ntawm cov no ces yus kuj ua nhiệm vụ tom ko ces yus los tau qhov no, ua nhiệm vụ tom ko yus los tau cov no yom, ces yus muag ces yus kuj tau cov nyiaj no yom. Nej saib kuv npav saib kuv tau dab tsi os. Ne kuv tau 1300 đồng ne, nej ua nhiệm vụ tod ces nej tau los no ces nej coj los muag no yom, bán. Qhov no yom, bán no tag thaum twg es txaus no yom, 10 yom, 10 no ces nej mam khuav saum no yom, tau 13 txheeb ne, tau 4 txheeb ne, 430 no yom, ces kuj tau cov no yom. Ces li no xwb no yom. Ho qhov saum no no ces, qhov saum no ces lawv ho giải đấu yom, saum no lawv thi đấu yom, thi đấu chia mùa hai no yom, lawv cov top một ces 7 triệu, lawv cov top hai ces 6 triệu, top ba thì 5 triệu yom. Lawv phần ho no yom. Tab sis kuv tsis tau muab tsi li, xếp hạng của tôi, xếp hạng của tôi kuv tsis tau muab dab tsi li os, ces li no xwb yom, tsis tau muab dab tsi. Lub no ces kuj yooj yim li no xwb yom, leej twg nyiam ces los peb ua na yom. Saum no yom, ib qho ces nej rho cov nyiaj ntsuab na, qhov no nyiaj ntsuab ces kuv li tsis tau txaus 260 txheeb no ces kuv mam li rub no, yus rub tiag los Zalo Pay ne. Leej twg nyiam rub los MB ne, Zalo Pay ne, Agribank ne, PayPal tej no kuj muaj txhij muaj txhua no yom. Leej twg nyiam rub ces los rub yom. Leej twg muaj qhov twg ces rub los qhov ntawd, yog tias ua tau txaus cov no na yom. Kuv ces kuv rub Zalo Pay xwb, kuv ces kuv muaj Zalo Pay thiab cov ib kuv kuj muaj tab sis kuv nyiam rub los Zalo Pay ne. Kuv li ces qhov no twb tau 4 txhiab yom. Tau 4 txhiab tab sis cov no tsis tau tau thiab yom. Haj tseem nyob qhov no vim tias kuv tsis tau txaus kab dum yom. Kuv tsis tau txaus kab dum es lawv haj tseem tsis tau muab xwb yom. Thaum twg yog tias kuv txaus kab dum no ces kuv rub cov no los ne yom. Ces lawv nyuam qhuav muab 55 doog xwb yom, vim tias kuv yog kab dum tod tseem qe them. Kuv qhov no na yom, haj tseem qe them nyuam qhuav kab dum rau xwb ces rub tsis tau tau ne yom. Kab dum 10 tej ko mus mas thiaj li rub tau yom. Ces li no xwb yom, kuv cov no ces kuj li no xwb, nej nyiam rub ces nias tab kam rub no tab sis kuv los sau qhov ho no, qhov es cov no yom, ngân hàng yom, ngân hàng ces kuj muaj ib yam no thiab xwb. Ces kuv zaj video tsuas los xaus li no xwb yom, kuv qhia peb los txog li no xwb, peb mam li nrhiav nyiaj dua na yom. Ces kuv zaj video no ces kuj los xaus li no thiab xwb, tus link kuv tso qab no, leej twg nyiam ua ces los peb ua na yom. Ces muaj yooj yooj yim li no xwb na yom. Kuv tseem tshuav ob lub uas tuam txhab qab kawg nkaus li thiab, kuv mam li qhia peb ua dua na yom. Ob lub ntawd kuv mam li qhia tso tom qab no, ok. Ces tsuas los ntsib nej li no xwb na yom. Tus link ces kuv tso qab zaj video no, ua dawb xwb tsis nqis peev os. Qhov no ces tsis muaj qhov nag nyiaj li cas li os. Qhov no ces kuj yog tias ua dawb miễn phí tej no, saib quảng cáo tej, trò chơi tej no yom, leej twg rau siab ces kuj tau ntau xwb yom. Ces cov no ces kuv kuj ua ntau lawm thiab na yom. Tab sis lub no lub tawm tshiab ces kuv nyuam qhuav ua no thiab xwb, ho kuv cov tawm qub ib ces kuv twb ua ntau yom. Ces hais li no xwb na yom, peb sib ntsib li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaj video tom qab.